Fazan ki basha worker mapan thado haidna irang hokre police na numit mangani gi remand lauthakre ngasin mirang pawgi manungda thadok thabadi cease work strike changsilagani hairi Forest and Environment Minister Thaunawjam Shyam Kumar na Manipur Hill District singda umangdagi uchegoya hatokpa madi niyom lana uching thokpa single haina lapthokre Pumdi hektar Chanipan Subna Marom Isina Chentok ki sang kudong thiningai oire akhana midiang changna na barengang na restoration committee ma sem kre Mantri Pukri da Sagali Banova Secretariat building as Prime Minister ki Manipur Khongchata Sangha Bayana ba ehan labor thada duna thabak suba horagani kana Chief Minister na phongdorakni Amasung World Weightlifting Championship the gold medal laubada nattana world record thamkhrabi Olympian weightlifter Saiko Mirabai Chanubu miyamna saramna ofre Mayam bukurum zari adamna yengbiribas impact news ne bidyarni thinguzamna pungja se fawbugi maruba pause miyam da pizari Chief Minister ki Haksel ki Tengbang scheme hogdokpa numitta irang haurubadagi Fazan kiba Asha worker mapan thadu haiduna irang hokre Fazan kiba worker mapan makata na numit mangani police remand lauthakre Health Director na wari sanase haiduna ngarang kauraga Fazan kiba Asha worker luchingbi mapan bu condition amata yaudana thadu haiduna Oripok Chaira Court Lamphel laiba CJM Imphal Samasung Health Directorate ta Asha workers singna thomjinkre Oripok Chaira Court Fazan kiba Asha worker mapanadu court puthorakani haiba pau fangbadagi Asha worker mayamama mafamaduda hanadagi ngaiduna lekhe Police na Asha worker mapanadu nungthil Chaira Court puthokna purakhe loinana mafamaduda hana ngaiduna leramba Asha worker singna luchingbi mapan thadokadabani haiduna Chaira Court thomjinna hotnakhe Police ne makatana irang thoktana Chayap Court ki gate solon sinke tungda Fazan kibi luchingbi mapan mak prisoner van da amuk lamphel da leiba CJM Imphal ki mamang da puthokna ba pukhi Asha worker mapanadu CJM Imphal ki mamang da puthokna ba matung numit mangani makatana police custody da thamna ba order takhi Lamphel da mu Asha worker kaya thomchinaba mafamadu tamna lakhi Fazan kiba Asha worker mapanadu Lamphel da ki police na puduna chatke Lamphel tamna lakhi ba masing yamnaba Asha worker singadu makhoi luchingbi sing makhata na police custody da thamlani haibagi pau fangbadagi halakhi mafamadu dagi halaklaba matung Lamphel da leiba health directorate ta muk thomjinki yamlaba Asha worker singaduna directorate ta thomjinduna director unage haiduna irang hobadagi office ki solon sinki Directorate Complex Manungda Director Unage Fazan kiba sing thadok trifawba yumda halloi haiduna law khongba tawki Tanjadu da Imphal West District Police ki Additional SP Operation laktuna irang adu laksina bahonaki irang laksina bahonarabasu Asha worker mayamaduna mafamadu thadoktuna chatlu haiba yakide tungda director ga unanaba miyoy manga lehauraga taina complex ki mapanda thokki irang adu yengsinaba Imphal West ki SP yauna atop officer singsu mafamadu da lakhi Fazan kiba Asha worker mapan condition amata yaudana thadoktrabadi democratic oiba akan makhongjang changsilagani haina government ki mathakta taxin wa thamlakli ngasi Manipur Press Club ta pangthokiba paumi sing unabada wafam se phongdorakhibani All Manipur Asha Workers Union Executive Member N Memchana phongdorakpada Fazan kiba Asha worker ngasi numidang fawbagi manungda thadoktrabadi cease work strike changsilagani Loinana January kunmanga fawba government ki maikai digi positive oiba response amata piraktrabadi mathangi numittage Manipur ki district khudingma ki Asha workers singna akan bakhongjang changsilagani hairi panbayabadi ngarang lamphel da leiba Directorate of Medicine ki office tagi wari sananaba saman tharakpadagi Asha worker mapanadu wari sananaba chatkibani adubu wari sanaba loiraga thorakpada police ki team amana makhoi mapanbu Directorate office ki gate ki phakibani Akoi asa singsidal launch tawnena akoi da piganena poraiba poto akoi isana panjadre haidana adumaina destroy tawgibada
ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯀꯥꯎꯟꯇꯔ ꯆꯥꯔꯖ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯦꯟꯖꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛ 3ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯦ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯍꯟꯈꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯑꯁꯥꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯤꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯥ ꯇꯣꯂꯣꯞ ꯆꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯁꯨ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏꯕ ꯆꯥꯔꯖꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ Forest and Environment Minister Thaunawjum Shyam Kumarna Manipurgi Hill District Singda Umangdagi Uchekoya Hatokpa Madi Niyom Lana Uchingthokpa Thingle haina lauthokre. Churachandpur District ki Henglep Subdivision gi Umang Singh ngase Minister Thaunawjum Shyam Kumarna yengsinbada wafam sifongdokibani. Asigumna illegal oiba thawong singasina environment ta sokhanduna mahausagi khal kaihali. Amadi kanagumana apex court ki guideline matung inna u yanba yai adumakpu Niyong kaina yalabadi logi matung inna akan machairak pigani hainasu mahang khataki. Ngasigi khongcharadu u thanna yauraba Saktiman truck amasu Sezol amadi Vokom lambidagi fagatuna Churachandpur gi Forest Department purakhi. Truck adugi registration number na MN030542 ni. Temasina new cycot amadi Moldak khul anigi maraktasu lo kaina u chingthoknamba thengnakhi. Principal Chief Conservator of Forest ke Angambi Amadi Southern Forest Division Churachandpur ki Divisional Forest Office ke official kya galoina na chatkiba khongchat aduda Moldakta uchek phanaba lang kayamasu thengnabadagi manghan khiba galoina na ecosystem sokhaliba thawong singasi tawdanaba khunja singda minister na pautak pikhi Moldak mayang amadi delving haibam fam singasida paktakna na uyan thatpagi paw leire amadi masiga mari leina na paikhat fam thokpa thabak sing paikhat lagani hainasu phongdokhi Single lady Prajasingna, New Matuna, Uyaning Batalgaso, Forest Department gi, Ayab have the Joint Forest Management gi, Magi, Ayab guideline Neoms, Amadi Supreme Court guideline Yongi Matungina, Uyan Bada Departments not Timbalate, Adu, New Kaina Masamasa, Aning Bazagada, Masama Zagada, Quigi, Uziala Commercial Taupa, Amadi Parks and Manhalapa, Environment Kahalapa, Masi Forest Department substantial Nagani had an appeal. Sigi Mayokta, Kanamulam, the Sigi Prajasina, Tauragadi. Subsaba for the Pamki Foreski, Eki Matun Agimatun, Subsaba Pigani. Kaibulam Jaw National Park tagi fumdi hectare Chanipan Subna Amarom is sing na Jenthokiba Maramna, Sangai Sing Kudong Tiningai Oire. Hiramasidakan Bamiding Changbagaloina na Loktak Pat, Bumlen Pat Amadi Eco Pat Kanaba, Restoration Committee among Assistant Cray. Loinana, Loktak Protection Act same Krabamatungda, Loktak Pat ki Manung Chanalaiba, Tongan ba Lamgi Pata, Chamaga, Nifutaruk Pitoklamba, Authority na Cherak Piragani Haina, Chief Minister Nongthubam Bire na Fongdokre. Wafam Singasi, Ngasi, Chief Minister na, Mahaki Secretariat ta Impact News ka Kanana Unabamada, Fongdorakibani. Chief Minister na Hai, Loktak Pat, Eco Pat Amadi Pumlen Pat ki, Hauzik Oiriba Fiba Masigamatanga, Loktak Development Authority Amadi, Tongan ba Marilena Singh, Yauna, Mifama Pangtoki. Mifamaduda, Pat Singasi Kanaba, Restoration Committee Masemki. Committee Adugi Chairman na Forest and Environment Minister, Thaunawjum Shyam Kumar Buhabki. Loinana, Loktak Pat, Eco Pat Amadi, Pumlen Pat ka Sagona na Lairiba, Assembly Constituency Singi MLA Singna, Committee Adugi Maroiba member Oina Haple. Loinana, Puna hectare listing marirom, Chauba, Kaibulam Jaw National Park tagi hectare Chanipan Sumna Amarongi Fumdi, Ising na Chentokibana, Sangai Sing na Laibada, Kudong Chadabakaya, Lakadaba Sidaki Koknaba, Akan Bamiting, Changbahoragani. Chentokiba Fumdi Sing, Amuhana Ching Sinduna, Makatana Chentok Tanaba, Tabakai Katlagani Haiki. Kaibulam Jaw tagi. Asigi park se lebe Kaibulam Jaw park se lebe khoi de pride ma asigi sangai ji ming da khoi na kenu tholin sangai festival gain tawjari ni tourist mayam se attract tawri se sidani where in reality dadi hanagi lai riba total area du dagi kenu se khoi 800 ka 01 hectare se kenu mo gi report ni fill gi aduna sidai da lai riba sigi ahang ba se mangsala ine Loktak ki ek se lai khirba matung ga da pata jama bandi si samu ni futuru issue tormi hana tawram du si kari gnu kara kana yaunu bunu khangde adu akhoi gi very straight kenu se Loktak kan ji haramni na kannabagi mission ni na piramiba pata singduma loi kaktalani piramiba mido ai pata piona tanbadu na taba piramiba mido ya de era piramido madu SITM semaga legal action lo hoina ba
मंत्री पुखरी सागलिबा नोबा सेक्रेटेरिएट बिल्डिंग असी प्राइम मिनिस्टर की मणिपुर खोंगचत संगाबा यानबा अहेनबा लेबर थाददुना थबक सुबा हौरगनी हाइना चीफ मिनिस्टर न फोंदोखरे ngasi चीफ मिनिस्टर न मंत्री पुखरी सागलिबा अनोबा सेक्रेटेरिएट की फिबम येंसिनखिबगा लोइनना हौजिक सेनमी हुमफुरोमना थबक सुबा हौरे हाइनसु ngasi अनोबा सेक्रेटेरिएट की फिबम येंसिलुरबा मतुंगदा इंपैक्ट न्यूज का खनना उनबदा चीफ मिनिस्टर न फोंदोखी महाकना हाई मणिपुर लेंगाकना चाही अमा सुरक्पगी थौरम अमदी साइंस कांग्रेस सौदोकपदा प्राइम मिनिस्टर सरुक यारबा याय हाइबगी अचौब थाजबा लै बीजेपी न लुचिंगबा मणिपुर लेंगाकी चाही अमा सुरक्पगी थौरम यावनबा इंडिया के होम मिनिस्टर राजनाथ सिंह अमदी सेंट्रल बीजेपी प्रेसिडेंट अमित शाह मांगजौनना अयाबा पिरखरे लोइनना प्राइम मिनिस्टर सु सरुक यागनी हाइबगी थाजबा लैबा मरमना अनोबा सेक्रेटेरिएट बिल्डिंग रानी गाइडिनलुगी मितम थौबाल प्रोजेक्ट दोलाई थाबी प्रोजेक्ट अमदी डिस्ट्रिक्ट तरेत्ता नौना सागतलेबा नुपी कैथेल सिंह प्राइम मिनिस्टर न संगानबा अकनबा मोंगदा थबक सुबा हौनबा खंगनखरे हाइना चीफ मिनिस्टर न इंपैक्ट न्यूज फोंदोरखी महाकना मखाताना हाई न्यूज सेक्रेटेरिएट बिल्डिंग साबगी थबक पाइरिबा सिंप्लेक्स कंपनी की पिफम थोकपा सेनफम पिथोकलमदबदु लेंगाकसी पिथोकपा हौबदगी सिनमी हुमफुरोमसी थबक सुबा हौरखिबनी लोइनना सिंप्लेक्स कंपनी की मिहुत सिंगसु लाकलिबा जनवरी 19 मिफम अमा पांगथोक्तुना थबक यांसिनबा होनगनी लोइनना जनवरी 19 दगी सिमी चनी चहुमरोम अहिंग नुंगथिल खाइदना थबक सुबा हौरगनी अमसुंग थबक सुबदा येरपन थोक्तनबा मफम अदुदा सिक्योरिटी पोस्ट अमसु हांगले हाइना चीफ मिनिस्टर ना फोंदोखी ngasi bawda worker moi level humfumu shore 27 evening da meeting ko kore mo ya adigi md kari kari noi lakada bani hanu even noi na ngamoi debo oragadi work to khaido kodamni mase sector ani hum thong khaido ga capable level local gi oiro amo oiro thing da piraga lotion na ba sangana toksi haida maram di secretary am thuna hongningi sina maram se imphal manung am congested were by 28 labor chani chonggi mayada sunana baina kanna thore ani gaidelu ki si prime minister am serious one lowe women empowerment the thobal project adu dolai thabi women's market koina singi district sing the sagi base February last part de am loi loiner ne and women's market district direct kisiga including jiri ne kaung pe thari ba kharse sanga na ba haijege haida National Highway number 37 Imphal Jiri lambida chathok chasin tawba miyoi singi khodong chanaba 86 Battalion CRPF na public toilet saduna miyam da khudsanakre CRPF ke 86 marfu taruk suba battalion status gi law and order fibam phagatna bahotna bagaloinana miyam gi yaifa thaurangi damak paikhatpada Manipur gi governor Dr Nazma Heptullah na apen bafongdokre ngasi Imphal Jiri lambi gi saruk oiriba ke sinam madi ke sejang khulda Swachh Bharat mission की मनुंग चन्ना CRPF की मरफू तरुक सुबह बटालियन की सिविल एक्शन प्रोग्राम की सरुक ओइना पब्लिक टॉयलेट अनि साखिबदु मणिपुर की गवर्नर डॉक्टर नजमा हेप्टुलाना माइखुम हांगदोक्तुना फॉर्मल ओइना मियाम द खुदसनखी थौरमदुग मरी लेनना गवर्नर डॉक्टर नजमा हेप्टुलाना सेरसी के हाईवे सिंगदा चथोक चसिन तौब मियोय सिंग मरुइना नुपि सिंगदा मतिक चाबा टॉयलेट लेतबना खुदोंग चादब कया मायोक नहल्ली ngasi CRPF na mangjin thaduna status da leriba highway singda public toilet sabagi khongthang paikhaliba simak lamdamasida leriba miyam amadi tourist singi oina khudolamani Manipur lengak tasu makata na status da leriba highway singda public toilet sabada CRPF ka punna chatmina naba wafam thamgani haina governor Dr Nazma Heptullah na khataki Not only they are keeping law and order and keeping people safe and movement on these highways, but they are also concerned about the difficulties of the people. We want to increase tourism in our state, so we need to have facilities for the people who come, especially for women. It was very important. So I'm very happy that these two places, the CRPF have developed these two toilets. They are built by their own funds. I'll definitely speak to the state government to take the help of the CRPF in building these toilets on our highways and maybe in some of the villages also. Ngasigi thoramadu da sarugyakiba CRPF Manipur Nagaland Sector gi Inspector General Vikram Sehgal na Civil Action Program gi makhada CRPF na अखनबा खोंथांगोइना पाइखलिबा खोंथांगसी मरोइना लमदमसगे मियाम मरोइना हाईवे सिंगदा चथोक चसिन तौबा मियोय सिंगी
खन्ना पांगथोकपनी CRPF की मीटिंग मखादा इम्फाल चुराचांदपुर लंबीदा पब्लिक टॉयलेट मरी साखरे लोइनना इम्फाल जिरी लंबीदसु पब्लिक टॉयलेट साबगी थबगसी मखा ताना चथकीगनी लाकदौरी बचहीदा स्टेरसदा फाउदुना चटलिबा हाईवे खुदिंगमक्ता किलोमीटर 10 खुदिंगी पब्लिक टॉयलेट सानबा खोंथांग CRPF न पाइखतनबा होटनगनी हाइना IG न फोंदोखी नसगी थौरमदुदा CRPF के मार्फु तरुक सुबह बटालियन के कमांडिंग ऑफिसर कल्याण सिंहा बटालियन असिगे ऑफिसर अमदी माइकई अदोंगी मियोय कयाना सरुक याखी मैं आपको और यहाँ पर उपस्थित सभी गांव वालों को आश्वस्त करना चाहूंगा कि केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल का हमेशा यही मिशन रहेगा कि मणिपुर में डेवलपमेंट हो, मणिपुर दिन रात आगे बढ़े और सुरक्षा के साथ साथ हम आपके स्कूलों में, आपके गांव में इस प्रकार की सुविधाएं जिसमें कि बारिशों के लिए बस स्टैंड, टॉयलेट्स, कम्युनिटी हॉल, ये सब बनाने की व्यवस्था की जा रही है और हम इसमें निरंतर प्रयास करते रहेंगे और मुझे उम्मीद है कि अगले वर्ष तक केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के जवान अपनी मेहनत से अपनी ड्यूटी के अतिरिक्त हर 10 किलोमीटर पर दोनों राजमार्गों पर एक टॉयलेट पब्लिक के लिए बनाने में सक्षम होंगे। जनवरी की तांग कुन मंगा के हिंग नोंगयाई की तांग कुन तरुक की नुमिदांग वाइरम पुंग मंगा फाउबा इंडिया की रिपब्लिक डे की मायोक्ता जनरल स्ट्राइक तौगनी हाइना लोन थिंख्रबा लालहुलुप कंगलैपाक कम्युनिस्ट पार्टी मिलिट्री जॉइंट कमिटी KCPM JC की पब्लिसिटी एंड प्रोपेगेंडा सेक्रेटरी निंगथे मंगांग नथोप चेरोल अमना खांगलकली हाइबसिदा अनायक मैहौलांगपोक लाइनिंग लाइसोल अमदी मीडिया गा मरी लेनबसिंगदी कौंसिलोय हाइरी Manipuri Students Federation MSF की इंग्लिसिंगनी तरानिपान अमसुंग तरामापन की नौना थौ पुगदबसिंग असे मणिपुर हाई कोर्ट के सीनियर एडवोकेट खाइदे मनीना वासक लौख्रे MSF की तरातरुक सुबह फेडरल एग्जीक्यूटिव काउंसिल के इलेक्शन दमाई पाकलब कैंडिडेट सिंह अदु ngasi मणिपुर प्रेस क्लब ता वासक लौखिबनी महैरोय लोबसना येनबा लेतना NG मिलनबो MSF की प्रेसिडेंट ओइना दुगा लकी कॉन्समना वर्किंग प्रेसिडेंट ओइना वासक लौखि लोइनना हाइस्नामो केंद्रोना MSF की जनरल सेक्रेटरी ने वासक लौखिबगा लोइनना वाइस प्रेसिडेंट मंगा थारगा MSF की नौना थौ पुगदबा पुनमियोय कुंथ्रा मंगा ngasi वासक लौखिबनी वासक लौबगी थौरम पांगथोक ट्रिंगै मांगोइनना सीनियर एडवोकेट खाइदे मनीना फोंदोखिबदा इलेक्शन पांगथोक्तुना माइ पाकलबा मतुंग मियांगी थबक तौनबगीदमक वासक लौखिबा मिनिस्टर MLA अमसुंग MP सिंगना वासक लौबदा हाइखिबा फंडामेंटल ड्यूटीज सिंग अदु कनानासु मपुंग फाना पांगथोकपा ngamde चीफ मिनिस्टर दगी हौरगा इलेक्टेड मेंबर खुदिंगमक मखोइगी फंडामेंटल ड्यूटीज सिंग अदु मपुंग फाना पांगथोकफम थोई खुदम ओइना हाइरबदा MLA मिनिस्टर अमतना गवर्नमेंट के थबक हाप ngamba हौनदे मखोइदी थबक पीबा ngamba वा खक्तनी हाइनसु फोंदोखी मसिगा चमानना महिरोय लुप सिंगी थौ पुगदब सिंगसु वासक लौनरी मियांगी थबक तौगदब सिंगना लौरिबा वासक सि फागी नते वासकपद फोंदोखिबा वाफम अदु इसा इसाना ngakna चटकदबनी हाइना फोंदोखी वासक लौबगी थौरम अदु लोयरबा मतुंग MSF की प्रेसिडेंट NG मिलेना पाउमी सिंगदा फोंदोरकपदा MSF ना होखिबा चाही कयादगी कैलेंडर थौरम अमोइना चथदुना लाक्लिबा अखोई लाइरिक निंगथिना तमसी हाइबा एजुकेशनल कैंपेन अदु मपुंग फाहंदुना लमदम असिगी महिरोय सिंग ओजा सिंग लोइनना लमदम असिगी ममा मपा ओइरिबा कयागी मतेंगा लोइनना ताकपी तंबीबगी अनोबा मायोलमा पुरकना भोटनगनी हाइरी लोइनना इंग्लिश सिंगनी तरा निपान तरामापन सिदा पांगथोकदबा MSF के एक्शन प्लान के सरुक मोइना तोंगान तोंगान बहिरम तरामाथोइदसु खुद थाबा हौरगनी हाइना फोंदोरखी पार्टी ओइबा वायन सासन तौरिबा तेपांगारिबा अदुगा मियाम की मेउट ओइबा सिंग असे मसिना मागी थबक तौर मंगा अनबा अदुगा मिचन में खाइना आइदना थबक तौगनी आइदना ऑन टेकिंग सेरेमनी दा याउरिबलो मदु नाकपा हाइबसे it is their fundamental duty. Fundamental duty से मसी right from chief minister लेकिन MLA को elected member वाले चिंचिना तो बंगंदे अंदर किताब में सीधा point ड्रामा थोड़ी एक्शन प्लान हम कोई न पुथोक से point आहान ब point दा कोई लेडी से ममांग दा कैलेंडर प्रोग्राम होइना कोई चथा जरपा अखोई लाइक निंथिना तमसी हाइबा प्रोग्राम अदो कोई मखा थाना चथा जबा अदा महिरोय सिंग नहारोल सिंगना कोई ngasi फिजे चक्सा ओंगांग संगांग अदगी थगोलोन काइथरकपा सिना मरम ओरकांदा कोई ngasi खुनाय से मनिंग हन्ना चटपदा अचौबा कनो म ओय हाइदना मोरल एजुकेशन की प्रोग्राम से कोई मुकगा
अनौबा मौं खरा हapsilaka campaign ase makha tan chathana bo honajari Lifeline Handloom and Handicrafts Organization Sagolban Kangabam Laikai Sinduna Nomagyoiba Public Display of Works of Arts have Iramdam the Saba Handicrafts ki Potlam Singh Miam do Thokpagi Thorum among us the Pangtokre Sagolban constituency the labor Tongan self-help group ki stole Tarani Twin Sarukiaduna Kangabam Laikai Yumjaw Larambi community holder Thoramadu Pangtokibani Thoramadu get over Mitung Noikiba constituency Sigi MLA Arki Monofong Dokibada Landamasi Kutsa Habi My Bill Singna Self-help group linkhatuna iramdamda sajaba pothok kaya puthokpa ngamliba se yamna thagatningai ni thamoi sengna thabak pangthokpa self-help group singdi yokhatpa mathau tai maramaduna government recommend torakpa self-help group sing bank na su accept tobiyo haina bank ka phaba mari thamaningbagi apama phongdoki pumnamagasi government skill development leihana ba paikhalak pathorang singi manungda amani masigi saruk amoina sagolban constituency ki tongan ba ward khara dasu swing machine pithaduna Mioi Chamri da Pisalon Sagi training piri hainasu MLA Namakatana Fondoki. Matang sida break malokzage break ki matungda Humfunipan suba Republic Day thorangi mangoinana ngase full dress rehearsal pangthokibagi pau amadi Manipur ama Somali tongan bi pau sing pudana lakcheki impact news meeting ta to lepiu mayam momuka na taram nong bulletin pa pau miyam da pizari thasigi tang kuntarukta pangthokadoriba Humfunipan suba Republic Day thorangi mangoinana ngase full dress rehearsal pangthokre ngase ayuk pung nipalom taba duwaidagi haukiba rehearsal parade asi ahanba Manipur battalion ki ground gi hauraga Kangla manung fauduna Kangla pat lambida laklaga ahanba Manipur battalion ki ground da panthungfam oikhi Manipur ki DGP LM Khautina security review tawkiba full dress parade asigi parade commander na Manipur Rifles ki taret suba battalion ki commandant Achin Haukip IPS samadi reserve parade commander na MPTC ki assistant director PG Singh IPS na oikhi Ngasigi parade aduda paramilitary, Manipur Police, Fire Service, Government Department, School Mahiroi amadi cultural troop ki contingent yangkai henbana sarukyaki. Full rehearsal parade chathadringai manungda thokhaningdaba thodok thoktanaba Imphal gi akoibada police na kanba jackson thorang sing lokhatkhi. Republic Day ki mangoinana police na Jackson thorang lokhalakpagi manung channa Thobal Khetri Laikai dangase thiba humbagi thabak chathakre Thobal gi SP ke Megha Chandra gi miteng makhada SDPO TH Sankar Devan luchingba Commando Thobal Civil Police amadi Women Police yawba punba team amana ayuk pung manga makhaidagi taret kamin manga fawbada punna yum chamkun mukta chathakiba operation aduda mifa mi pundi yawkide IGAR South ki meeting makhada mapan suba sector ki taruk suba Sam Rifles amadi Imphal East Commando gi apunba khutpu mana kasom khuldagi yamlaba khutsu khulai kaya lalhobani chingnaba singi lot pham amadagi fagat khre fagalaba khulai sing adudi kapa yariba maru nifuga loinana 7.62 mm gi LMG ma maru ani ga konana lathot ganama country made rifle ama kapa yariba maru tarani pan ga loinana .22 pistol mari amadi .32 gi revolver amagani Fagalaba Polam Singadu, Lamlai Police Station da Sinakre Hairi. Republic Mangoina Jackson Tarang Lokat Poina, More the Gitolak Gari Singh, Forest Department More Guest House Mamang the check over rice cooker manungda, Chinese hand grenade animasung, WY tablet manga puramba, Muema Pare. Paraba miyoidudi PH Abdul Ghaffar chahi kuntra mathoi apokpa Muhammad Kutubali leifamna hyang thangdagini hairi Paraba miyo esina fongdorakpagi matungina purakliba hand grenade ani adu KCB pathogi makhada purakpani hairi NSCN ke gi channel district yoina civil
ओइबदा नतना चेयरमैन ऑर्गेनाइजेशन की फम पूरीबा मियोय अमा थौबाल कमांडो अमसुंग 39 सुबा एआर की अपुनबा कांगबो मना फारे आइना थिंख्रबा लालहोलुब अदुगी फारबा कैडर अदु लेंगांग चिंगदगी एसएन अंगतोय एलियस अंगपु चही कुन यांखै निपान अपोकपा बुंगहोनी इम्पैक्ट न्यूज़ फंगबा पाउदा थबाल कमांडो अमसुंग 39 सुबा एआर की अपुनबा कांगबो मना ngasi ayuk pung 8 ताबा matamda angtoy asi mahaki mayumdagi phabani mahak masadagi mobile handset ama amasung sim card ama phangi khuzukhlai amasung che changdi phangdi hairi pharaba angtoy gi mathakta aingoi ba khongthang lokhatnaba waikhong ps cha sinakre hairi Agriculture, Textile, Commerce and Industries and Health Department hariba department ahum asigi director singna miyangi scheme project ki khudong chaba sing matsinduna leire hiram asigi matang da mari lenaba singna thuba matam da meeting changbinaba United Mitai and Pangal Organization ki chairol amana khagalakli Northeastern Regional Agricultural Marketing Corporation Limited na NEC ga khutsamna duna Food Processing Investors Meet ama ngasi Hotel Classic ta pangthokre Thauramadu Jain Irrigation System Limited ki Industrial Expert Dr. Dilip N. Kulkarni na phongdokibada Ministry of Food Processing Industries na Selling Grant ki chada yankhai Food Processing Unit singa mari leinaba entrepreneur singda allocate tawriba se yamna achauba khudong chaba amani haiki Food Processing gi lamda entrepreneur oiningba miyoi singi khudong chanabagi damakta Food Safety gi law amakhak amadi masi miyamna www.fssai.gov.in da access tawba yagani amadi Manipur da laiba food processing unit singda mai pak loi haibagi mi paiba tawdana invest tawna basu mahakna haiki loinana Jeep Angsh Eco Production Private Limited ki maikei dagi lakpa industrial expert Gunajit Brahmana food processing industry ki matangda marik chumba waro sing mid adu da thamki Institute of Bioresources and Sustainable Development IBS Takil Pat ki Director Professor Dinabandhu Sahuda Doctor of Science Honoris Causa Piragani Thodo Hendokna Bioresources and Sustainable Development ki lamda mahakna lokiba singthaningai oiraba thaudang sing adubi kai khumnabuina Kalinga Institute of Industrial Technology KIIT University na haiba degree asi University asigi 14th annual convocation da khutsinagadabani Manbayai Professor Sahu asi Antarctica yawbangam kiba India gi ahanba mahiroini Manipur Commission for Protection of Child Rights na RTE Act ki makhada makhoida sinariba thaudang sing adubu pangthokladuna lainga ke education as ki authorities singda Kamuching Government Junior High School Kamuching Village Kangpokpi District ki oja matik chana thamnaba amadi Leirongthel Pitra Madi Nungram Village Taki School Asida Naunaming Chalaraba Mahairu Singi Residential Facility Pina Bayauna Directives Kara Cherolamagi Kuthanga recommend Torakli Hariba Kungtangasi Leirongthel Pitra Madi Nungram Village Kimioi Kayagi Nunglengoi Pektuna Machasing Lirik Tam Halambadu Mapithel Dam Lak Padagi Lirik Tam Hanbangam Dabagi Pibam Singh Commissioner Sina Kanaraba Matungda Laurakpani Hari Coalition Against Drugs and Alcohol Kadana Lamdamasidagi Mayai Kaba Nisa Maru Pangna Muthatnaba Changsilakpa Khongjangi Saruka Moina Ngarang Pari Mom Sindam Sang School Manakta Kada Imphal West District Committee Takil Khongwal gi Mayra Paibi Laikai gi Miyoi Sing Amadi Kada Head Office ki Thomi Sing na Puna Changsan Kiba Drive Amada Yungau liter manga Phagatpangam Kibaga Loinana Pharakpa Yu Sing adu Haidoktuna Mangan Kre Makhata na Chatharakpa Drive Amada Ngasisu Ayuk Pung 8 taba matamda Kada Bisnupur District Committee Amadi Head Office ki Thomi Singna Tinungai da Chathakiba Drive da Miyoi Mari dagi Yungau liter chama sumna manga amadi yu sungbada sizinaba potlam kaya masu fagatpangam kre Haiba yu sing adu hidoktuna amadi potlam sing adu na mai thadoktuna mangan kre Aran Mamong the Tabak Chalam Bami Karagi Matak Education Minister and Education S K Director Anina Matik Java Tabak Lokat Babu Socialist Students Union of Manipur Topa Chero Lamada Tagat Pafongdorakli Asigumba Matik Java Action Asi Lilong Harbi College Ki Senjatum Jataba Principal in Charge Sahidur Rahman Gimatak Sulokana Batak Silakli Loinana Department Asigi Mataugumna
health sector gi lamda made atai department sing da meeting changduna action lokhat pinaba lainga ki pungning chingsilakli Lilong Kalaikong Crossing Tolen Khulda Leiba Pinnacle Academy gi ahan ba mapok kumon ngasi school asiki campus sa pangthokre Thoramadu da saruk yaraduna Manipur State Minority Commission ge chairperson Alhas said Burhanuddin Nahai lamda masibu chawkhan mai kaida yang na chatpada minority Muslim singa chawpa thodang lei Maramaduna lamda masida khunda minari ba furup khudingmak manaba thakta leiba mathok tai haiki Royal Riders Manipur gi Taramathoi Suba Foundation Day gi thorong asi midai langol da pangthokre Foundation Day gi thorom asika mari lainana Royal Riders ki President RK Tombi Sanana luchingtuna Bullet Club asigi laiki draba member mari gi photo da laikatuni kai khumna botki Numira asika mari lainana isai nongmai gi thorom amasu pangthokki Alumni Association Well Academy na mong sangai da laiba Old Home amasung BB Paul Mental Development Home da chana thaknabagi polam sing mating pangkhre Association asigi members sing amasung academy asigi oja sing na mafam sing adu da chatuna mating adu pangkhibani States of America gi NAHM da mamang chahi gi December da tha da pangthokiba World Weightlifting Championship da gold medal lobada natana record thamkhrabi Olympian weightlifter Saiko Mirabai Chanu miyamna taramna okre Karnam Maleshwari gi hek mathangda chahi kungi matungda World Weightlifting Championship da gold medal lawrakhrabi Mirabai na lamna masida laklagadi haiba paw fangbadagi Imphal International Airport da imung manung laikai ga miyoi sing amsung sanaroi sing na ngaiduna leinaki Mirabai na airport tagi hek thoklak paga mafam aduda hanadagi ngaiduna leinakhiba miyamna sanaroi adubu lai pareng huklaga harau tayamna okhi chahi asigi April thada Australia da pangthokadoriba Commonwealth Games 2018 da saruk yanabagi damaktasu Mirabai qualify oire hairi Mirabai na pangthokiba World Weightlifting Championship aduda gold medal lawrakani haibasi thazarude atubu medal adu lawrakpada nungaiba fawi Lakadoriba Commonwealth Games amasung Asian Games ta medal lawbada natana record thamba ngamnaba hotnari haina phongdoraki aina ningjarakwa hana aina hek sanaba hogolakpadagi aina ningjaba mayamdo adu ai ningba thunge na khaleda aina 2016 da Rio Olympic tai medal lawna baju kana hotna bane adu mai pakpa ngam hodre madui matung dai khale World Championships da ai medal am khak lawraga India ki level Manipur sigi oina ai soidum gi medal madi lawna bo hotna ge ai re ko su hena wangana bo hona jage nai kana hotna raga World Championships da medal law ahamba da ai go lawne haba sei samok khangjarate adi snatch tai from fan oi thokhreba ado clean and jakta sarna ai clean jakta phajana tawta di medal sodam ki logone adaina ai gi pakano da training ga tor performance oina stage se tawta di ai sodam gi gold medal loba yai ha khalaga aina phajana mind sta ba set tawraga aina adumana lifting da thanga khibani Nerokai FC gi mari suba home match oina heng Khumalampak Main Stadium da Meghalaya gi maming lerba football club Shillong Lazong FC ga lamba tawnaragani Hayeng sanagadoriba match asigi mangoina nangase Hotel Classic Grande da pangthopa press conference ta Nerokai FC gi head coach Gift Raikhana mahaki team na thawai hakchang yauna sanaduna point table gi makokta leiba ngamna bo honagani haina phongdoki Pami singna hangba wahang gi paukhumda Gift Raikhana hai Nerokai FC gi captain oriba team asigi experience leiraba goalkeeper Lalit Thapa gi injury laikhiba du tapna fagalakli adubu hayeng gi match asida Lalit Thapa yaugadra haibadudi hauzik fawgi oina leptri haina phongdoki Nakal amaromda Alison Carson Yuna phongdorakpada hayeng sanagadoriba match asi aruba match ama oigani haina phongdoki mahana makhatana Nerokai FC asi afaba team ama oibata natana chathariba aile kasigi point table da makok thongna chatliba team amani adubu mahaki team su akanba mongda sanaduna hayeng gi match asidagi point ahum phangnaba honagani haina phongdoki Lagyongga thengnanaba akoina ka sananaba preparation tawre adugi akoina expectation di akoi am wang lei ideal FC da akoina karakpa aduga first half da moina pressure pirakpa moina han chanba
ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯍꯥꯐꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯇꯦꯖꯤ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯒꯣꯜ ꯑꯅꯤꯗ ꯆꯜꯂꯒ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯤꯌꯦꯜꯂꯤ ꯑꯥꯏꯖꯣꯂꯦꯞꯁꯤꯗ ꯀꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯝꯄꯤꯌꯟꯁꯤꯞꯇ ꯀꯥꯔꯒ ꯅꯦꯔꯣꯀꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯇꯤꯝꯁꯤꯅ ꯀꯥꯔ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯧꯒꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯕꯗꯣ ꯄꯣꯏꯟꯗꯨ ꯋꯥꯡꯉꯕꯅꯤꯅ Kunmapan Suba Langthawal Kendra Interclubs Football Tournament SYDSSA Liwa Amadi LYSSU Chajingani gi match adu draw oikre. Ngasi chatharakliba football tournament sigi taramathoi suba lig sanakhiba team animakna match asigi apiba matamda panjal amata chanaba ngamdana match asi draw oikhi. Match asiza sanabagi chatna kanglon thugaina sanakhiba LYSSU Chajingi sanaroi Arbin amadi Somorjit aniga loinana SYDSSA Liwa gi sanaroi Dempu Yohenba amasung Bobida match asigi center referee na yellow card amam pikhi. Chathariba football tournament asida football team tarani thoina sarukyaduna leg match sing athoi hen tanari. Hayeng tournament asigi match lairaroi thasi kunmangada sanagadaba tournament asigi roiba ligta CYD OL Chingkhong amadi YCGC Konjeng Lekai anina lamba taunaragani. Ahum Suba Imam Manisang Memorial State Level 4 Mini Boys Under 35 kg Football Tournament Lions Club Kangjabi Thau Timbi Thamiban Amadiel ke YDA Timbi Laifong Kuno Mai Pakre FIFA Under 17 World Cup ke Sanaroi Boris Thangjam Amadi Kumantem Nintoi Ngamba Anina Hanboy na Football Sanaba Horakiba Rising Knowledge Club Khoyathong ki Sanabungda ngasi Sanakiba Hanbalikta Lions Club Kangjabi na LKYDA Team A Laifong Kuno bu Panjala Masinoda Maitiba Bikibaga Loinana Ani Subaliktana PYDL Wang Sambam Match Sanaba Lakta Badagi RKC Team A Khoyathong na walkover Funky Tournament asigi ngasi sanakiba hun subalikta thau timbi thamai bana KS YC Khrai Sajor Lekaibu Panjola Masinoda Maitiba Piba Ngangkiba Galoina Mari Subaliktana LKYDA Team B Laifong Khunona ALL Team A Oripok Sorbon Tingal bu Panjola Nimada Maitiba Pikhi Yengkhom Sanjib ki sending makada Rising Knowledge Club Khoyathong na sinduna club asigi sanabungda chathariba football tournament sida football team tarani panu sarukyari hayeng tournament asigi makada baling match sing sanaragani Ahanba High School Kendra Under 14 Boys Soccer Tournament WPS Team A RYO Bamon Lekai SSU Team B Amadi NLM Mai Pakre Ngasi Brahmapur Social Club Brahmapur na Sinduna Brahmapur Lal Jilak Lekai gi sanabugda sanakiba Soccer Tournament asigi hanba match ta WPS Team A na Sedokpu yamna lakchana Panjal Taret Sinoda adugani super match na RYO Bamon Lekai na ASA Kongba Road pu Panjala Sinoda Maitiba Pibangam ki Chatharakliba Soccer Tournament asigi super match ta SSU Team B na BLMFC bo yamna lakchana Panjal manga Sinoda Maitiba Pikibagaloinana Mari super match na Naharo Lamjing Mairana YACI School Panjal Mari ahumda Maitiba Pibangam ki Jahi Taramari Makhagi football team Taramari na Sarkyaduna knockout basis chathariba Soccer Tournament asigi champion oinanaba akan belamba taunari Hayeng chatharakliba Soccer Tournament asigi makhadaba match sing sanaragani Besnupur District Ereng Bam Kangjai Bungda Chatharak Panupi Singe Football Coaching asi ground asida loisinkhre Player Association of Players na sinduna hokiba January mari dagi hauna numit kunni chupna Besnupur district level gi oina coaching ase chatharakpani Nupi macha player kuntra henbana coaching adu da saruk yakhi loisinbagi thoramadu gi saruk amoina Erengbam Culture Sports Association amadi Kakching SWC gi marakta exhibition match amasu sanakhi Team Humfutaruk ki Sanaroi Listing Amagachama Amadi Official Chamarfuna Sarkyaduna Contrataret Suba National Kho Championship 2017-18 Manipur da Pangthok Lagani Kho Federation of India gi Lamjing Makhada Manipur Amateur Kho Association Sinduna Hariba Nupa Macha Amadi Nupi Macha Singe Championship ase Lagliba March Kuntaruk tagi Kuntra Fauba Thawal District Basu Ground Khangabok Wangjing Kodompok Sports Complex asina Chingbam Pham Kaya da Pangthok Lagani Chief Minister N. Birena Chief Patron Oiduna February Yahan Bachayolda Championship Assistant Nanabagidamak Strong Organizing Committee Amasemgadauri
amadi panba yaba amana hariba championship asida sarug yagadoriba sanaroi sing asigi accommodation proper Imphal amadi Kumalampak Sports Complex da phangdabadagi Thawbal district ki KM Blooming Higher Secondary School amadi Wangjing Kodombokpi Sports Complex da accommodate taunaba sili hairi Ahanba Haibok T20 cricket tournament ta PTRC Patsoyam ni Cyclone Thangmiban ani mai pakre Manipur Cricket Association gi mintiang makhada Langthabal Sporting Club na sinduna ngaseyu Langthabal Public Ground sana kiba tournament asigi ahanba likta PTRC Patsoy na toss kamduna batting hana sana kiba match asigi apibo over kunda wicket mari turaga ran cham supna taret lobangam Masagi paukumdani suba innings sana kiba YAC High School na over tara taruk ta wicket mapan turaga supna giran humdra humdoi khak lawduna match asi ran kuntra mari da maiti banangki Match asida PTRC Patsoy ge all-rounder Santasna run kuntra taret amadi wicket mari lawduna man of the match taki. Jathariba cricket tournament asigi ngasi nungthul sana ki balig match amadana KIYC Ketri Iril Mapal na toss ngamduna fielding hana sana na warep lokhi. Match asigi hanba innings sana ki ba Cyclone Thangwei bana match ki apibo over kunda wicket taret turaga yamlaba run chani tara humdoi lokhi. Match asigi ani suba innings sana ki ba KIYC Ketri Iril Mapal na over tara mangaga ball manga da wicket tara mak turaga run nifu nipan khak lawduna match asi run cham humpu manga da maiti banangki. Cyclone Thangwei bangi batsman Nursing na football humpu humdoida run cham tara taruk lawduna match asigi man of the match taki. Jathariba T20 cricket tournament asa cricket team kun mathoina sarkyari hayeng jathariba T20 cricket tournament asigi makhata baling match ani sanarkani. Arabida bulletin sigi headlines amuhna miyanda thamsake. Thazin kiba Asha worker mapan thado haidani rang hokre police na numit mangani gi remand lok thakre ngasle numidang fawgi manungda thadorak trabadi cease work strike changstil lagani haidi. Forest and Environment Minister Thongnawdum Shyam Kumar na Manipur gi Hill District singda umangda gi segoya hatokpa madi niyom lana uching thokpa thingle haina lak thokre. Kaibulam National Park tagi pumdi hectare chani pansumna amarom isingna chen thokibadagi sangai sing khudong thiningai oire akhanam meeting changna balengak na restoration committee am senkre Mantri Pukrida Sagaliba Nova Secretariat building as Prime Minister gi Manipur khongchata sangha ba yana na bahen balebar thada duna thabak suba hawragani haina Chief Minister na phongdorakni Amasung World Weightlifting Championship gold medal lawbada natana record thamkhrabi Olympian weightlifter Saikho Mirabai Chanubu miyamna taram okre